Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 2 uff Pälzisch. Und ich hab an der letschte Stell Schluss gemacht und bin hier raus. Und hier hat er mich jetzt wieder rausgeworfe. Das heeßt, hier mach ich ach direkt wieder weiter. Das erste Lager sollte jetzt vor euch sein. Dort gibt es vier weitere Sprengladungen. Aber die Luft sollte wirklich rein sein, bevor ihr sie scharf macht. Genau, das hämmer noch mitkriegt. Und weiter geht's. So. Da ist das Lager. Bist du bereit? Auf geht's. Und mal wieder en Haufe Knechte. So, du zuerscht. Ach Gott, mol en schöne Genickzwirbler gemacht. Das kann ma nimmi nemme. So, gucke ma mal, was ma do noch schaffe kenne. Die könnten uns do sehe. Ich hoff, den krieg ich jetzt noch so von vorne. Ah, Mist. Okay, das geht wohl so net. Dann müsse ma halt de gute Knechtezwirbler wieder mache. Ja, ich probier's aber wenigstens nochmal so schä am Anfang heimlich zu agiere. Aber im Endeffekt endet das sowieso immer irgendwie in einer Ballerei, hab ich das Gefühl. Na gut. Ja. Die Meckermusik wieder. Ja, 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 ja. Oh, das is e Wes. Okay, sehr schön. Dich kriegen ma aber ach. In de Schritt. Mal wieder mein patentierter Schrittschuss. Okay, auf de Generator schieße bringt leider nix. Probieren's mal annerscht. Ah, okay. Da is der Kasper. Ja, is jo gut. Hoppala. Hör uff, mei Deckung wegzuschieße, du Kasperkopp. Na gut, ich leih mal die Wes hier. Ah, Mist. Ich leih mal das Ding jetzt mal kurz. Komm. Ja, Mist. Na, alla. Das war doch schon mal en guter Stoß. Guter Schuss. Aber ich nehm mal wieder die Desert Eagle, die is, glaub ich, e bissel zuverlässiger. Zack. Und weg bist du. Net Desert Eagle, wie hieß das Ding? Grad mal gucke. Defender hieß es. Okay, net Desert Eagle. Ach Gott. So hohe Waffe kriegen ma hier wahrscheinlich noch net. AK-Munition. Und normale Defender-Munition, das is gut. Nochlade sollt ma ach. Okay. Eindringling, wo bist denn du? Was seid denn ihr überhaupt für e Nationalität, dass ihr so redden? So, und was? Uiuiuiui. Granate hämmer leider noch kenni. Ui. Bist denn du für einer? Wow, das war aber knapp grad. Uah, geh doch mal in Deckung. Okay, einer wieder weg. Sehr schön, do war en Kopftreffer bestimmt mit dabei. Und do bestimmt ach, jawohl. Okay, sehr gut. MOS, nee, ich bleib bei der AK. Wir müssen den Sprengstoff finden und ihn scharf machen. Das müssen ma, Sully, jawohl. Insgesamt viere jetzt, wo die Knechte weg sind, können ma uns um sowas ach kümmern. Na gut. Eieieiei. Ah, Inselparadies Borneo. Da hämmer noch 15 AK-Munition. Ja, lecko mio, 103, net schlecht. Also mit der AK bin ich, glaub ich, hier sehr gut bedient. 122, das wird ja immer besser hier. Okay, dann müssen ma uns jetzt erscht mal hier umgucke. Also Aare uffe Und gucke ma mal, was ma do finden. Do hoch kann er net. Tipp. Hör auf mit dem Quatsch. Wir haben noch nicht alle Ladungen scharf gemacht. Ah, okay, ja, hör mal auf mit dem Quatsch. Ja, sorry, Sully. Wir müssen noch drei Ladungen scharf machen. Entschuldigt, Eure Majestät. Was hämmer do noch? E MOS? Ja, die brauche ma net. Die scheinen ja wohl wirklich irgendwie am Arsch der Welt zu liege. Ah, do hinne seh ich noch was fussle. Das könne ma ach gleich mache. Es sind noch zwei übrig. Okay. Danke fürs Mitzähle, Sully. Also bis vier kann ich wahrscheinlich ach noch zähle. Hämmer do noch irgendwas? Nee, do is nur en Generator hops gange. Dort drüwwer seh ich noch was blitze. Un hopp, kluger Spruch, Sully. Okay, noch eine. Das war's. Wow. Ah, dort drüwwer seh ich se. Do is er. Okay, super. Dass ma so zwee dicht nebenanner macht, na gut. Das war's. Statten wir Mister Lazarevic einen Besuch ab. Dann mache ma das doch. Gute Mister Lazarevic. So. Do kenne ma bestimmt ach noch hochgehe. Un noch gucke, was der... Okay, do is einfach nur en stinknormaler Ausguck. Do gibt's nix Besonderes, oder? Un an denne Partylichter kann ich mich ach net entlang hangle. Warum ach immer. Ah, ich will's gar net hinnerfroche, warum die sowas hän. Nemme ma's einfach mol so hie, wie's is. Un gehn weiter hier, jawoll. Okay, das kann er net. Dran, komm her, ich helf dir hoch. Uns bleibt hier nur noch das Sully übrig. Los, Hopp. Süßer, hoch mit dir. Echt hübscher Hintern, Sully. Danke. Okay. Wo der denn hieguckt? Ah, na. Du lieber Himmel, was für ein Tsunami spült Schiffe so weit an Land? Was? Tsunami? Schiffe an Land spüle? Lass mich das mol von hier aus agucke. Do seh ich jetzt nur e Lager. Das wird wahrscheinlich jetzt ach sehr lustig. Könnt ich schon fascht druff schwöre. Ah, okay, wieder schöne Papageie. Un was gibt's denn hier? Nur normales Hauszelt. In das kenne ma leider net rei. In das Zelt hier kenne ma ach net, aber do wackelt's drin. Die wolle ma ach gar net weiter störe, wenn's do im Zelt wackelt. Un do is nix. Ja, tief im Dschungel, wenn du nur unner Männer bischt, do die ganze Knechte, irgendwann werre die närrisch, die Kerle. Dann brauchen die was anneres. So. Kenne ma do weiter? Ja, ich glaub, hier kenne ma weiter. Runter. Mist, die Pumpe ist schon wieder. Das verdammte Ding geht ständig kaputt. Scheinen italienische Söldner zu sei. Sie sind nicht bewaffnet. So viele sind's nicht. Worauf warten wir? Die schaffen wir. Weiß nicht, Sully, vielleicht. Nee. Hier ist jemand. Ja, dann schlage ma do halt mol so richtig uff die Schniss druff. Zack. Un batsch. Zum Glück hämmer en gute Eierstoß parat. Drücken Sie Dreieck, um den Enterhaken des Gegners zu kontern. Drücken Sie nach dem Ausweichen Viereck, um den Finisher zu landen. Ah, das is sehr schön, dass das nochmol agezeigt wird. Das find ich gut. Ich könnte etwas Hilfe gebrauchen. Hey, hat doch prima geklappt. Un was der noch kann. Kommt noch einer für dich. Ja, danke schön. Un zack. Net schlecht, ja, das is doch schon etwas dynamischer als in eens. Los, an die Arbeit. Was meinst du mit frivol? Ja, das macht doch. Das Lager, wenn wir dem Schlauch folgen. Immer stur dem Schlauch nach. So wie in Montreal, ha? Das wirst du niemals vergessen, was? Schade, jetzt hab ich kee Waffe mehr. Kenne ma von denne Typ do hinne? Na, egal. Mir komme erscht mol ohne Waffe zurecht. Wenn das Spiel das so vorgesehe hat, dann wird das wohl ach so sei, dass ma ohne Waffe zurechtkomme erscht mol. Un jo. Wie schaut's dann aus? Nee, mir müssen anscheinend ach hier wieder rausklettere. Sieht wohl ganz so aus. Un diese italienische Söldner, die hän wohl ihr Waffe irgendwo verlore. Ich will's gar net wisse. Un jupp, un jupp, un hopp. Immer am Schlauch noch, hat er gesagt. Viertens, die Ausgrabungsstätte. Ja, do hab ich mich wirklich druff gfreet. Ich bin sehr gspannt do druff. Da vorne muss das Lager sein. Möglich wär's. Geh ma so runter. Okay, alles klar. Warte, warte nur. Eine Sekunde. Chloe? 3 Monate ohne Fund. Ja, ja, Moment mal, aber wir haben doch... Commander! Das muss Lazarevic sein. Dieser Mann hat Artefakte an Standort 5 gestohlen. Dafür hast du mich betrogen. Nein, nein, Zoran, ich kann's erklären. Nein, das ist nicht nötig. Scheint ein netter Bursche zu sein. Ich bin umgeben von Betrügern und Idioten. Sollen wir ihm den Tag mal richtig versauen? Okay. Wird bald! Sucht alles ab! Na los! Okay, auf geht's! Jetzt bist du dran. Ich deck dich von hier. Aha, jetzt hat er plötzlich wieder sein Revolver. So ein Trottel hat hier ein Scharfschützengewehr vergessen. Vorsicht, Nate. Sieht aus, als hätten sie ein paar Wachen zurückgelassen. Sehr cool. Okay, Kleiner. Showtime. Okay. Huch, was war denn das für ein Quatsch? Was war denn das für ein Quatsch? Trophäe erhalten in Kupfer, Faustkämpfer. So ein dummer Quatsch. Aber das Sully deckt uns jetzt auch noch. Das is auch sehr gut. Okay. Dich kriegen wir auch noch. Zack. Und Defender hämmer auch wieder. Sehr schön. Den will ich hawwe. Wir probieren das jetzt mal wirklich heimlich. Ich mag jetzt mal net wie die Axt im Wald hier vorgehe, sondern das mal richtig heimlich agiere. Nemm ich mir jetzt einfach mal die Zeit dafür. Hab du Affekopp. Gibt's nix Interessantes. Der hat nix gesehe, hoffentlich. Ich hoff, der hat nix gesehe. Guck mal wieder schä woannerscht hie. Okay. Okay. Ach, scheiße. Nie kann ich's auch mal heimlich machen. Verdammt nochmal. Okay, das Sully hat ihn erwischt. Na gut, dann geht's halt mal net heimlich. Mal wieder wie die Axt im Wald. Ah, ich hass das. Eigentlich will ich doch auch mal zeige, dass ich das heimlich mache kann. Aber nein. Es muss ja immer irgendwie in einer Ballerei ausarte, aber wenigstens hab ich die Hälft heimlich gepackt. Das is doch auch schon mal was wert, oder? Also dieser Lazarevic fackelt nicht lang, Sully. Das müsstest du echt sehen. Er hat Aufzeichnungen zu jeder Expedition nach Shambhala. Bis ins 17. Jahrhundert. Und Marco Polos Tagebücher. Die sind hier. Aber beeil dich, du hast nicht viel Zeit. Ja, ja, ja. Ein würdiger Pilger bekommt den goldenen Schlüssel, um damit den Weg nach Shambhala zu meistern. Und was soll das heißen? Keine Ahnung. Wart mal, hier ist was. Mit schwerem Herzen überließ ich meine Mitstreiter ihrem Schicksal, das uns die grausame Fracht auferlegte. Die Fracht aus Shambhala. Sie hielten den Tsunami wohl für eine gerechte Strafe Gottes. Wart mal kurz. Mist. Sully, der Chintamani-Stein ist nicht hier. Was? Hör dir das an. Eher hätte ich Kublai Khans Zorn ertragen, als den Chintamani-Stein aus dem heiligen Schrein zu entfernen. Marco Polo hatte den Stein gar nicht. Und was war dann die grausame Fracht? Ich weiß nicht. Wenn der Stein nicht hier ist, wonach sucht Lazarevic dann? Shambhala. Hier in Borneo? Da ist er aber weit ab vom Schuss, oder? Er versucht bestimmt, Marco Polos Route zurückzuverfolgen. Und zwar nach Shambhala. Warum? Weil der Stein noch da ist. Chloe, kannst du reden? Moment. Ja, ich bin da. Haben Sie bei all den Ausgrabungen Leichen oder irgendwelche Überreste gefunden? Also, wenn du mich so fragst, nein. Warum? Über 600 Leute erlitten Schiffbruch und nicht eine Leiche? Da stimmt doch was nicht. Wo sind sie alle hin? Wohin flieht man bei einem Tsunami? Auf einen Berg. Bingo. Vielleicht finden wir Marco Polos Leute auf diesem Berg. Chloe, kannst du zu uns kommen? Bin schon auf dem Weg. Gut. Oh oh, Nate, du musst da raus. Noch eine Minute, Sully. Du hast aber keine. Sie sind tot! Oh, Mist. Sucht alles ab! Bleib unten, ich geb dir Deckung. Oh ja. Wie praktisch. Sind nur Granate drin? Um eine Granate gezielt zu werfen, halten Sie L2 gedrückt. Okay. Halten Sie L2 gedrückt und drücken Sie L1, um eine Granate zu werfen. Zack. Doppelter Sprenger. Halten Sie L1 gedrückt, um mit der Granate zu zielen. Aha. Wotsch. Und noch eine. Oh, nee. Moment mal. Okay, den hat's wenigstens auch zerrisse. Ah, okay. Drücken Sie Dreieck zum Abbruch. Okay, das ist natürlich praktisch. Sehr schön. Also dann kann ich so und abbreche. Das ist natürlich sehr cool. Uiuiuiui, da kommt aber ordentlich was. Sehr schön, das Sully snipert die auch schon so gut wie möglich. Uiuiui. Da geht's jetzt aber auch wieder ab. Und sehr schön, irgendeinen Knecht hab ich wieder erwischt. Macht ihn alle, jawohl. Ich deet sage, macht sie alle. Zack. Und die Schwarzuniformierte scheinen höhere zu sei. Vielleicht Offiziere oder sowas. Okay. Oder vielleicht das Sondereinsatzkommando oder sowas. Ich glaub, der hat eine Granat falle lasse, der Typ. Okay. Dann sollt ich mal eisammle, was die Knabe hier noch hen. Die hen doch bestimmt noch sehr praktische Munition für uns. Do hat noch irgendeiner, glaub ich, e Granat falle lasse, oder? Juppala, sehr schön. Do hab ich wieder jede Menge AK-Munition klaue kenne. So, jawohl, los geht's. Aber desmal mach ich den mit dem Defender platt. Komm schon. Aha. Dich mach ich fertig. So. Oh, scheiße. Die nehmen das Sully in Beschuss. Dann deck ich ihm jetzt mal de Rücke. Ah, do kommen auch noch welche. Mistkerle. Lass das Sully in Friede. Das ist mein bester Freund uf de Welt. Vun Welt, wo gibt. So, dich mach ich fertig. Das war en Kopftreffer. Okay, wo sind die andere Type? Ah, do is noch so en Sackkopf. Immer diese Sackgesichter. Zurück, Nate. Ich helfe dir von hier aus. Ah, do sind noch welche, oder? Immer diese Sackgesichter. Ah, ich hab gedacht, das wär Sprengtruhe oder sowas, oder Sprengfass. Hat man ja im erschte Deel relativ häufig. Komm schon. Dich mach ich fertig. Ja, oh Mann. Uah. Sehr schön. Granate hab ich glücklicherweise auch noch vier im Sack. Oh, apropos Sack. Warum die Type auch immer so Sackgewand tragen, die scheinen so unsagbar hässlich zu sei, dass die das dringend brauchen. Mach die alle. Oh nee, Moss mag ich net. Moss is blöd. Hier war Munition noch. Herr Uff. Oh, scheiße. Mist, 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 Mist. Das war etwas zu blöd von mir. Ach du Scheiße. Nee, den erreich ich net. Den erreich ich leider net von hier. Okay. Werfen Sie eine Granate. Ja, ja, okay, schon klar. Aber ich musste erscht mal hier renne. Wow. Hi, du Sack. Und viel Spaß damit. Na also, ja, das gefällt mir doch. So muss das sei. So fliegen se wie die Schaufensterpuppe. Oh, das, oh, Entschuldigung. Noch voll uff das Sully drauf geballert. Scheiße, das wollt ich eigentlich gar net. Ich hab gedacht, das wär ach einer von denne Kasper. Nee, Moss mag ich jetzt ach net. Ich deet sache, ich fledder nochmal Munition so gut wie's geht. Un dann könnt ich ach de Cut mache, denk ich emol. Also erscht mol wieder eisacke, was geht. Die Granat kann ich uff jeden Fall. Ich tät do eigentlich ach sämtliche Uffzeichnunge mitnemme. Beziehungsweise, wenn ich denne Type es Lewe schwer mache wollt, würd ich ach einfach die Uffzeichnunge dann verbrenne hier. Oder einfach mol Granat wieder reischmeiße. Un dann können se mol sehe, was se von denne Uffzeichnunge noch benutze können. Also ganz im Ernscht, denne tät ich so es Lewe so schwer wie möglich mache. Wenn ich de Nate wär. Okay, do guck ich jetzt ach nochmol schnell. Los, da lang! Ja, ja, schließen Sie sich Sully an. Is aber schon sehr cool, dass das Spiel hier generell ach so Tipps parat hat. Ansunschte sucht ma sich ja echt de Wolf als bei so'm Quatsch. Ja, Sully aschließe, das is das Nächste. Un ich jetzt sag, ihr liebe Leit, das mache ma morje. Un wir sehn uns dann entsprechend ach morje wieder bei Let's Play Uncharted 2 Among Thieves uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morje. Eiern Yankee.